¿Tienes bananas maduras y no quieres que se echen a perder? Hoy te enseñaré 7 formas de conservarlas al estilo Amish. Desde enlatados hasta encurtidos, cada método es fácil y efectivo. Te explicaré paso a paso cómo hacerlo y por qué funciona. Empecemos con el primero. Si tienes plátanos súper maduros y no quieres desperdiciarlos, la mantequilla de plátano enlatada es la solución perfecta. Es una crema dulce y especiada que puedes untar en pan, mezclar con yogur o usar en postres. Y lo mejor es que dura hasta un año. Para hacerla, machaca 18 o 20 plátanos y cocínalos con 4 tazas de azúcar morena, 2 de azúcar blanca, jugo de limón. Añade canela, allspice, nuez moscada, sal, vainilla y pecanas tostadas. Cocina a fuego medio, licúa si quieres textura suave y hierve por 5 minutos. Luego, vierte en frascos esterilizados y procesa en baño María por 10 minutos. El azúcar y el ácido del limón conservan la mezcla, y el sellado al vacío evita bacterias. ¡Listo! Tienes mantequilla de plátano por meses. Si te gustan los plátanos dulces y jugosos, este método es para ti. Conservarlos en almíbar no solo mantiene su textura, sino que los deja con un sabor increíble, perfectos para postres o comer solos. Para empezar, esteriliza frascos de vidrio y pela los plátanos. Puedes cortarlos en rodajas o dejarlos enteros si son pequeños. Luego, acomódalos bien en los frascos y añade 4 a 6 cucharadas de azúcar, dependiendo de la variedad del plátano. Rellena con agua filtrada, dejando un pequeño espacio libre. Cierra bien los frascos. Colócalos en una olla con agua y hierve por 5 minutos. Al enfriarse, el vacío sellará los frascos, permitiendo que duren hasta un año, perfectos para postres, batidos o acompañar yogur. ¿Listo para el siguiente método? Si alguna vez has probado las bananas en conserva, sabrás que son un manjar dulce y ligeramente cítrico, perfecto para acompañar postres, yogures o incluso comer solas. Esta receta ecuatoriana es sencilla y te permitirá disfrutar de los plátanos por meses sin que se arruinen. Primero, selecciona plátanos amarillos y firmes. Nada de verdes ni excesivamente maduros. Lávalos con agua tibia y un poco de bicarbonato para eliminar impurezas. Luego, corta los extremos y decide si prefieres pelarlos o dejarlos enteros con cáscara. Mientras tanto, esteriliza frascos de vidrio y sus tapas en agua caliente. Ahora, coloca los plátanos dentro de los frascos, intercalando rodajas de limón y trozos de naranja. Hierve agua y viértela sobre los plátanos, dejándolos reposar 5 minutos antes de drenarla en una cacerola. Añade azúcar a esa agua, hiérvela hasta que se disuelva y luego vuelve a verterla en los frascos, asegurándote de que cubra bien los plátanos. Sella herméticamente los frascos y déjalos enfriar cubiertos con una toalla. Una vez fríos, guárdalos en un lugar oscuro y fresco. El resultado: bananas suaves, con un toque cítrico y una dulzura equilibrada, perfectas para postres o un snack delicioso en cualquier momento. Si quieres alargar la vida de tus plátanos sin refrigeración, este truco es simple pero efectivo. El secreto está en el pedúnculo, la parte superior del plátano, donde se libera el gas etileno que acelera la maduración. Para ralentizar este proceso, envuelve bien el tallo de cada plátano con papel de aluminio, asegurándote de que no quede ninguna parte expuesta. Luego, guárdalos en un lugar fresco, lejos de frutas como manzanas o peras, que también emiten etileno. Con este método, los plátanos pueden durar hasta una semana más, sin ponerse negros ni blandos. Ideal si quieres conservarlos frescos por más tiempo, sin complicaciones. Si tus plátanos ya están maduros, pero quieres retrasar un poco más su deterioro, este truco es perfecto y súper fácil. Primero, lava los plátanos con agua y sécalos bien. Luego, humedece una hoja de papel toalla sin empaparla y colócala sobre la corona del racimo, cubriendo la parte superior de los plátanos. Este método funciona porque la humedad del papel toalla reduce la liberación de etileno,
el gas que acelera la maduración. Así, los plátanos se mantienen firmes y sin manchas por varios días más. Guárdalos en un lugar fresco, lejos de otras frutas climatéricas. Y listo, un truco sencillo para extender su frescura sin necesidad de refrigeración. Primero, pela los plátanos y córtalos en rodajas gruesas. No los hagas demasiado delgados, queremos que mantengan su forma. Ahora, toma frascos de vidrio bien esterilizados y acomoda los plátanos dentro. Si te gusta un toque aromático, añade una ramita de canela. Luego, espolvorea 4 cucharadas de azúcar por frasco de 600 ml, ajústalo a tu gusto. Aquí viene la magia. Llena los frascos con agua filtrada hasta cubrir todo, dejando un pequeño espacio arriba. Tápalos bien y llévalos a baño María, en una olla con agua. Desde que hierva, cuenta 3 minutos, luego retira y deja enfriar. Una vez fríos, estos plátanos pueden durar hasta 6 meses. Imagínate tener plátanos listos para postres, licuados o simplemente comer con yogur en cualquier momento. Fácil, ¿verdad? Si amas el pan de plátano pero quieres conservarlo por meses sin que se eche a perder, este método Amish es lo que necesitas. Aquí no hay envolturas de plástico ni congeladores, solo frascos de vidrio y una olla a presión. Manos a la obra. Primero, prepara tu receta favorita de pan de plátano. Puede llevar nueces, canela o incluso chispas de chocolate. Tú decides. Ahora, engrasa frascos de vidrio tipo pinta, medio litro, y llénalos hasta la mitad o 3/4 de su capacidad. Recuerda que el pan subirá al hornearse. Con una espátula, elimina cualquier burbuja de aire, limpia bien los bordes y coloca las tapas sin apretar demasiado. Ahora viene la magia. Coloca los frascos en una olla a presión con agua en el fondo y procesa a alta presión durante 35 minutos. Cuando termines, deja reposar los frascos de 12 a 24 horas antes de almacenarlos en un lugar fresco. El resultado: un pan húmedo, esponjoso y listo para disfrutar en cualquier momento. Solo destapa, saca el pan y disfruta. Perfecto para emergencias o antojos de última hora. Y así, terminamos con estos increíbles métodos de conservación de bananas al estilo Amish. Como viste, son técnicas sencillas pero efectivas, perfectas para mantener tus plátanos frescos por más tiempo sin necesidad de refrigeración. Pero esto es solo el comienzo. Los Amish tienen muchos otros secretos para conservar alimentos de manera natural, y en nuestra lista de reproducción encontrarás más métodos sorprendentes para frutas, verduras, carnes y más. Haz clic ahora y descubre cómo puedes almacenar tus alimentos como lo han hecho por generaciones. Nos vemos en el próximo video.